Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·o recently Turkey India-ko block ka·ataha, block ka·ataha ine bang·e news-rango na·song nikenggen. But block ka·aha ine non maina aro maiko block ka·atachim? Ia gimikkon da·al anga na·songna in depth name details-o explain ka·atgen. Turkey India-ko block ka·aton Turkey made maiba products-rangko ba Turkey made maiba products-rangchi India-ko block ka·ata ong·ja. India 2020-o USA ming deal ka·achim. USA-ni Boeing company-ni tarigipa Apache chopper helicopter-ko ge·dok ra·bana ine. USA ming ia deal-ko ka·a ja·man USA 2024-ni ningon ba 2024-onade na·songni order-ko chinga jegitaba complete ka·e on·gen ba ge·dok na·song order ka·anga ia ge·dok gimikkon 2024-onade chinga tarie na·songna deliver ka·e on·gen ine ku·rachakachim. But da·o 2024 mai, 2025 bon·angengaha. Namen delay ong·jok. Da·alona mangba bisongni delivery ka·e on·ani matchotkujaenga. Nibo on·srangkujaenga ine on·srangkujaenga mane sing·ata ong·ode, on·atsrangkujaengade ong·ja ripengrang. On·atahade on·ataha, adita batch-rango bisong on·atade on·atmanaha. Indiba da·alona mangba last-gipa batch dongkuengachim. Aro ia last-gipa batch-ko delivery ka·e on·a ine non Turkey-ara mai dakskahana, chingni airspace gitade ra·angna man·jawa ine block ka·ataha. Da·o Turkey ia kattako aganon na·song mingsa question sing·atna gita ge·sken. USA-onikosa India ra·baenga ong·ode USA direct India-na watatna man·aenga. Turkey-ara mai dake maina block ka·gnok inode nibo ripengrang. USA-oni India-onara namen chel·a, distance-ko niata ong·ode 12000 kilometers-rangnaba bata. Da·ode uni a·selo Boeing company-ra mai dakahana Ukraine base heavy duty transport ka·na man·gipa cargo aircraft-ko, Ukraine base-ko ba Ukraine-oniko okamataha USA-oni all the way India-ona deliver ka·e on·china gita dake. Da·o cargo aircraft-kode man·aha, bikode okamataha. Indiba US India-ona ia helicopter-rangko wataton ba ia helicopter-chi delivery ka·on USA-oni ong·katon uan UK-ona re·angchengenga ba UK-ona bilangchengenga. Uni ja·mano da·obatai Turkey-ona re·angenga aro uni ja·man Turkey-onisa India-ona re·baenga. Indake changnirang neng·take refueling-rang ka·e mamingesa India-ona sokbaengachim. But da·o Turkey-ara mai dakskahana bisongni airspace-ko use ka·na man·jawa ine clearly block ka·ataha. Okay, ripengrang, da·o Turkey-ara mai dake block ka·jok? Iakode na·song sakantian ma·siaha. Indiba Turkey maina block ka·aha? Rang·gitik India-ni against-o maina ia indake dakgipa step-rangko Turkey-ara ra·engaha ine nangode nibo ripengrang, reason-de bang·a, reason-de gnang. Reason donggenchimoba ian indakpile important reason aro indakerang dakna dakgen inede expect ka·jachim Turkey-ko, but yes, Turkey did it. Da·ode uni a·selo anga reason-koba na·songna aganatna. Reason-an ong·enga, India-o je Turkey-oni diplomats-rang, ambassador-rang gnangchim, India-ona re·baeming embassy-rango dongengamo. Da·ode bisongara October-ni 29-ni salo Turkey-ni National Days ong·enga jokona, da·ode uni a·selo ua Turkey-ni National Day-ko October-ni 29-o celebrate ka·tokengachim. Uno India-ra mai dakahana, ua bisongni celebrate ka·gipako boycott ka·aha. Da·o India boycott ka·on indin boycott ka·a ong·ja ripengrang. India-ni boycott ka·ani reason-ba gnang. Aro reason-ara maina ine nangode nibo already na·songna anga gitcham video-rangoba tariataha. Bangladesh-chiba Turkey base group-rang India-ni against-o activities mamrang ka·atenga, Bangladesh-chi. Una agre Turkey namen da·o pro Pakistan ong·aha. Operation Sindoor-ni somoioba Turkey-ni adita official-rang Pakistan-ona re·bachim, Pakistan-na guide ka·na, Pakistan-na help ka·na gita dake. Da·ode ia inputs-rangko India man·ja ong·ja, India-ba ma·sia. Aro uni a·selon India-o Turkey-ni National Day-ko bisongni diplomats-rang celebrate ka·a somoio darangba bakko ra·jaha, boycott ka·aha. Da·o Indiani boycott ka·ana mangmang andareke dakenkon ine expect ka·jachim. But bisongde personally Indiako target ka·srangaiaha. Andake dakgipa strategic-rangko choice ka·aiaha. But jeba ong·bo ripengrang, Turkey Indiaona bilbana road on·jaengjok ine non ia Indiaona sokbanagipa helicopter-rangara sokbajawaha ong·ja. US-oni UK-ona, uni ja·mano haita Egypt ong·jaode Israel-ona bilangchengnaba gnang aro uni ja·mano Indiaona jegitaba cholko bikote USA-ra delivery-de ka·e on·chongmotaigen. Da·o na·simangna anga Turkey aro Indiani relation-ko niata ong·ode nibo economically, economy relation-de gap ong·angan ong·anga dakengaha. Da·oni ong·ja Turkey aro Indiani economic relation gap ong·anganide re·anggipa 2023-rangoni ong·engaha. Bilsina billion-sa, billion-sa dakerang trade ka·grikanio komiroroengaha. For example, 2023-o India aro Turkey 6 billion-rangna gita dake trade ka·grikachim, indiba 2024-ode 5 billions-rangona tang·onaha. Manede billion-sa minus ong·aha. Iasan ong·aigija da·o 2025-ni ning·ode aroba komiani chance gnang. Trade relation-o gap ong·anisan ong·aigija recently India Pakistan ong·aoni Turkey aro Indiani strategic relation-rangoba bilateral relation chu·gimikrangon on·tisa gap ong·rorona a·bachengengaha. Da·o India aro Turkey-ko economy-ni base-o on·tisa niata ong·ode ripengrang, Turkey mangmangde India manchakode sokade sokchongmotkujawa. 2028-onade Turkey bisongni nominal GDP-ko 1.9 trillions-rangona ong·atna gita dake joton dakenga. But da·o jekai India-o manufacture-rang on·tisa ong·oba bariengako nikani gitade export ka·sine ka·sine bariatna joton ka·engako nikani gitade Turkey ua somoiona 1.9 trillions gapatna am·on ua somoiona India-de a·gilsakni gittamgipa largest GDP country ong·ani chance gnangaha. Aro uni a·selon 2019, 2020 bilsirangode Turkey-ni tangkakode lira ineming agana. Da·ode Turkey-ni tangka lira 1-an ba gong 1-an India-ode, Indian tangkade gong 8 gong 9 dakerang ong·achim. But da·ode gong 3-rangba ong·jaengaha. Aro indaken India growth ong·e donga ong·ode Indian rupees-an Turkey lirana batarok, you never know. Andakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.